Salut! Saluton! Mon nom est Vanege. Mia nomo estas Vanege. Dans cette vidéo, je vais vous faire apprendre l'espéranto. En tiu video mi instruos al vi Esperanton. Je vais dire des phrases en français, mi diros frazojn en la franca, et après je vais parler en espéranto. Kaj poste mi parolos en Esperanto. J'espère que cette manière, mi esperas ke tiu maniero, est bonne pour apprendre. Estas bona por lerni. Alors c'est parti. Do, ek. Dans cette vidéo, en tiu video, je vais vous montrer les couleurs. Mi montros al vi la kolorojn. Alors, je vais ouvrir l'inventaire. Do mi malfermos la inventaron. Jen, voici l'inventaire. Jen la inventaro. En premier, je vais aller dans les briques. Unue mi iros al la brikoj. Et dans les briques, je vais trouver les couleurs. Kaj en la brikoj mi trovos la kolorojn. Voici le jaune. Jen la flava. Alors ça, c'est le bloc jaune. Do tio estas la flava bloko. En fait, c'est de la laine. Fakte, ĝi estas lano. LANO, LANO. LANO. Alors, je tiens de la laine, do mi tenas lanon, et maintenant, je la pose. Kaj nun mi ponas ĝin, mi deponas ĝin. Alors, ça, c'est la couleur jaune. Do tio estas la koloro flava. Maintenant, je vais vous montrer une autre couleur. Nun mi montros al vi alian koloron. Ça, c'est la couleur rouge. Tio estas la ruĝa koloro. Je vais la poser. Mi metos ĝin. Voici la couleur rouge. Jen la ruĝa koloro. Alors, je vais choisir une autre couleur. Do, mi elektos alian koloron. Cette fois-ci, je vais chercher la couleur orange. Ĉi-foje mi serĉos la koloron oranĝa. Kaj jen, et voici, voici la couleur orange, jen la koloro oranĝa. Ok. Bon, j'ai entendu du bruit, mi aŭdis bruon, et c'était le mouton qui a mangé de l'herbe. Kaj estis la ŝafo, kiu manĝis herbon. Alors, on va continuer. Do, ni daŭrigu. Maintenant, nun, mi montros, je vais vous montrer la couleur blanche. Mi montros al vi la koloron blankan, la blankan koloron. Voici la couleur blanche. Jen la blanka koloro, blanka, BLANKA, BLANKA. Alors, il reste beaucoup de couleurs. Do, restas multaj koloroj. Désolé pour ce bruit, c'était ma montre. Pardonu min pro tiu bruo, estis mia brakhorloĝo. Ce mouton est noir. Tiu ŝafo estas nigra. Tio estas nigra. Ceci est noir. Noir, c'est nigra. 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 Alors, vous avez peut-être remarqué, tous les noms finissent par la lettre O. Do, vi eble rimarkis, ĉiuj nomoj finiĝas per la litero O. En espéranto, la fin du mot indique la fonction. En Esperanto, la fino de vorto indikas la funkcion. Bon, ça semble être la nuit. Do, ŝajnas esti la nokto. J'espère que vous allez quand même réussir à voir. Mi esperas, ke vi ĉiukaze sukcesos vidi. Alors, je vais prendre une autre couleur, do mi elektos alian koloron, ekzemple, par exemple, ekzemple, la couleur magenta, la koloro maĝenta, la couleur bleu clair, la koloro helblua, la couleur verte, la koloro verda. Le drapeau de l'Esperanto est vert. La flago de Esperanto estas verda. Ça, c'est le rose. Tio estas la rozkolora. Et ça, c'est le gris. Tio estas la griza. Alors, dans Minecraft, il y a beaucoup de couleurs. Do, en Minecraft estas multaj koloroj. Il y a d'autres couleurs, mais elles sont plus rares. Estas aliaj koloroj, sed ili estas malpli oftaj. Il y a gris clair, estas helgriza. Et ces autres couleurs, je les connais pas bien. Kaj tiuj aliaj koloroj, mi ne konas ilin bone. Tio estas, ça, c'est le violet. Ĝi estas violkolora. Ça, c'est le bleu. Tio estas la blua. Ça, c'est le marron. Tio estas la bruna. Et ça, c'est le vert. Tio estas la verda. Mais en fait, les deux sont verts. La du estas verdaj. Alors, pour les couleurs, je pense que ça suffit. Do, por la koloroj, mi pensas, ke tio sufiĉas. Je pense que je vais vous montrer quelques autres blocs. Mi pensas, ke mi montros al vi kelkajn aliajn blokojn. Ça, c'est de l'or. Tio estas oro. Ça, c'est du fer. Tio estas fero. Ça, c'est de la glace. Tio estas glacio. Ça, c'est de la neige. Tio estas neĝo. Kaj tio, ça, c'est une fleur. Tio estas floro. Donc, je pense que ça suffit peut-être pour cette vidéo. Do, mi pensas, ke tio eble sufiĉas por tiu video. Je ne sais pas si cette idée de faire une vidéo bilingue, mi ne certas, ĉu tiu ideo de fari videon dulingvan est bonne, estas bona. Mais vous pouvez le dire en commentaire, sed vi povas diri tion en komento. Si vous pensez que vous avez beaucoup appris, se vi pensas, ke vi multe lernis, n'hésitez pas à le dire en commentaire. Ne hezitu diri tion en komento. Si beaucoup de vous ont apprécié cette vidéo, se multaj el vi ŝatis tiun videon, je vais peut-être en faire une autre, mi eble faros alian. Merci pour votre visionnage. Dankon pro via spektado.